ញាតិព្រះសូបិបត្តិស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូគេអេចអភិសរយុទ្ធិតហើយសម្លឹកនៅអត្តបទបាទខ្លីៗចំណុចបីមកជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ផងដែរដែលអត្តបទទី1បាទគឺតកតងនឹងព្រះនាងតូចបានរត់តាមជាណាមានព្រះតីបាទសាងដកក្ដួលជាពុនពេកក្រោយទទួលដំណឹងថាម្ចាស់បតក្រុមបំភ្នំពេញបានទទួលមរណភាពទាំងវ័យក្មេងបាទដោយតែប្រិមិត្តបានដឹងហើយបាទម្ចាស់បតក្រុមបំភ្នំពេញ បានទទួលមរណភាពបាត់ទៅហើយបាទពិតជាមានការសោកស្ដាយយ៉ាងខ្លាំងហើយយើងទៀតយើងមកតាមដានលម្អិតមើលថាតើបានលោកហេតុអ្វីបានជាទទួលមរណភាពបែបនេះអត្ថបទទី2បាទគឺតកតងនឹងបាសត្រីម្នាក់ដែលយើងមើលទៅតាមវីដេអូនោះគឺជាក្រុមដែលបញ្ចនរៈឬក៏ក្រុមបញ្ចូលបារមីដោយបានយកស្លៀកពាក់បាទឯកសណ្ឋានជាបានគរបាលយកមករំបាទលេងសើចឥឡូវនេះត្រូវបានសមត្ថកិច្ច ហើយបកបំភ្លឺហើយនឹងដកហូតផងដែរបាទហើយមិនក៏យកខោបាទប៉ូលីសយកទៅរំលេងយ៉ាងទៅវិញបាទវាមិនទំនងណាបាទហើយអត្តបទទី3គឺតកតងនឹងអាពាហ៍ពិពាហ៍មួយគូដែលរៀបចំចំនួនចិត្តសតតែມັນបាទទទួលយកចំណងដៃនោះទេបាទអីល្អមែនតើបាទហើយអ្នកស្រុកឲ្យចូលពិធីបាទការអបអរសាទរដោយមិនបាច់បាទចងដៃនោះទេបាទពិសារដោយព្រីព្រីតែម្ដង បាទប៉ាត់ជាល្អមែនតើបាទទៀតយើងមកតាមដានមើលថាតើកូនកំឡោះកូនក្រមុំបាទនៅណាដែរបាទបាទប្រិបត្តិយើងមកតាមដានជាមួយគ្នាបាទនៅអត្តបទបាទទាំងនេះដូចតទៅព្រះនាងតូចនរោត្តមចេនណាមានព្រះតីសែងដកក្ដួលជាពុនពេកក្រោយពេលទទួលដំណឹងថាម្ចាស់បាត់ក្រមុំព្រំពេញបានទទួលមរណភាពទាំងវ័យក្មេងបែបនេះភ្នំពេញបន្ទាប់ពីទទួលដំណឹងអំពីការទទួលលេចាក់លោករបស់តារាចម្រៀងរ៉េបម្ចាស់បាត់ក្រមុំព្រំពេញគឺលោកសារីសុភិត បានធ្វើឲ្យបងប្អូនមហាជនជាច្រើនពិតជាក្តុកក្តួលនិងក្រៀមក្រំយ៉ាងខ្លាំងពេលដឹងដំណឹងរបស់តារាចម្រៀងរ៉េបនេះចាក់ស្ដែងនៅក្នុង Facebook ផ្លូវការរបស់ព្រះនាងតូចនរោត្តមសេនាបានបង្ហាញអារម្មណ៍យ៉ាងក្រៀមក្រំនិងក្តុកក្តួលយ៉ាងខ្លាំងដែលលោកនៅយ៉ាដែលមហាជនដឹងថាជាដៃគូចម្រៀងនិងធ្វើការរួមគ្នានៅក្នុងការផលិតតន្ត្រីការពីលោកនៅយ៉ានៅមានជីវិត ជាទីស្រឡាញ់រាប់អានដល់ជ្រាលជ្រៅថ្ងៃនេះបងប្រុសបានចាក់ចេញទៅដោយគ្មានពាក្យថាលាសូម្បីតែមួយម៉ាត់ដែលណាបងយើងនៅមានការងារជាមួយគ្នាជាច្រើនទៀតខ្ញុំសែងដកក្ដួលជាពុនពេកណាស់នៅដំណឹងអកុសលនៃការទទួលមរណភាពរបស់បងប្រុសខ្ញុំមានតែបំសួងឲ្យវិញ្ញាណក្ខន្ធបងប្រុសទៅកាន់ឋានសួគ៌ទីសុខសាន្តជាតិក្រោយកុំឲ្យអាយុខ្លីដូចជានេះទៀតក៏អរគុណនៅអ្វីៗដែលបងបានជួយកិច្ចការសិល្បៈចម្រៀងឈ្មោះបងនៅមានជ
ដោយសារគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ហើយក្រោយពីទទួលដំណឹងនេះហើយព្រះនាងតូចនរោត្តមចេណាដែលជាដៃគូបាទចម្រៀងក៏ដូចជាអ្នកផលិតបាទតន្ត្រីនោះមានការបាទសោកស្ដាយបាទបង្ហាញអារម្មណ៍ក្តុកក្តួលនៅលើបណ្ដាញសង្គម ក្រៅធ្វើសកម្មភាពបារម្ភរែកដោយស្លៀកពាក់បាទឈុតឯកសន្តានមន្ត្រីនគរបាលអញ្ចឹងក្រុមការងារសារព័ត៌មាននិងប្រតិកម្មរហ័សនៃស្នងការនគរបាលខេត្តជំរាបមានកិត្តិយសសូមធ្វើការបំភ្លឺជូនថារណជនឲ្យបានជាថានៅថ្ងៃទី23ខែធ្នូឆ្នាំ2020វេលាម៉ោង9:10នាទីព្រឹកកំពុងប៉ះនគរបាលរដ្ឋបាលឃុំខ្នាតនៃអធិការដ្ឋាននគរបាលស្រុកពួកបានធ្វើការកោះហៅឈ្មោះថាចក្រស្រីយ័នភេស្រីយុវសារសុភីឆ្នាំរស់នៅភូមិ ពលទៀមខំខ្នាតស្រុកពុកខេត្តសៀមរាបមកធ្វើការបំភ្លឺករណីប្រើប្រាស់ឯកសន្តានគរបាលជាតិក្នុងពិធីឡើងគ្រូនិងបំពេញបារមីការពីថ្ងៃទី9ដល់ខែធ្នូឆ្នាំ2020នៅចំណុចភូមិចំបក់ហែកំពូស្រុកពុកខេត្តសៀមរាបក្រោយពីធ្វើការចាក់សួរឈ្មោះចឹកស្រីយ័នបានបំភ្លឺប្រាប់សមាជិកថានៅអំឡុងឆ្នាំ2012ខ្លួនបានទៅទិញឯកសន្តានគរបាលជាតិទឹកពណ៌ទឹកដោះគោដែលខ្លីចំនួន1កំភ្លេពីសាលាលើធំថ្មី ក្រុមសៀមរាបក្នុងតម្លៃ50,000រៀលនិងឯកសន្តានពេទ្យចំនួន1កំភ្លេនៅចំណុចផ្សារពួក
Nong đầm lấy bằng mùi mờ điên. Đầm bay dụng một thoại cổ đạt lời ác sản nạc lúc đó thằng ngày tịt đọc. Lúc đó thằng ngày tịt bằng buôn tịt đọc. Khai thân nô chân nằm bị bọn đập phí. Đào chung mưu thà rí phép xây dụng sản phẩm chân nằm. Rút nơi phung chậm bọ hai khung bộ sọc bộ khát dìm riếp. Đại trời chìa công sơ rồi bọc luôn. Bàn bà rục thơ bị thi buông xuống. Nâng bằng pinh bàn mây đào mình cả anh chướng cầm lên một lên thoái. Hai cậu ba đang chênh khuôn nâng con xa hợp bọc luôn. Sẽ đọc miền khí đọc nè. Ào mọc châu rung khăn bị thi buông xuống nụ phỏng đài. Khăn bị thi buông xuống bàn bằng pinh bàn mây nụ đáy. Khuôn bàn sẽ liệp bè ai chẳng than mình trai nụ cổ ba chít. Rõm thoái chẳng nguồn bì lơ cư thay. Cư lơ tí mùi thay thì bằng buôn khai thân úc nằm bì bọn ập hấy. Chạp bì về liên mong đập làm bay sông sông này tì, đòn màu mà phì bì sông sông này tì. Nâng lợi tì bì nơi thằng ngày chỉ đọc khai thân úc nằm bì bọn ập hế. Chạp bì về liên mong đập bì sông sông này tì, đòn màu. Đòn về liên mong đập làm buôn sông sông này tì từ bà chọp. Các bì thuê ca xạ số trâu ban bà chọp. Cầm lăng xa mặt cách dưỡng ban thuê ca đọa hốt ai chẳng than được cổ ba chết. Nâng thuê ca ọc rung nè nòm ai bình chụp sức càng phía bà ai chẳng than được cổ ba chết. Rư ai chả than rồi bác sả thả ban nà mùi. Dốc mọc xe liệp bẹ rõm nông bị thi làng cừu. Rư gọc buông xuống bằng pinh bà rơm ấy to từ tiết. À sẵn hẹn ní xôn xa rừng ạ chung thẳng ọt đài nè chung tam đán. Nâng bà bà bàn đài xung tùm nạ tùm nông xung cung Facebook mê ta chiếp chì thôn miên. Bà bà mật nì kì tạ tơ ngang bà bông sẵn bà nạ. Bà là nít trời bà giảm mặt cách bà hai mục xa xua xu nôm hái. Đào bà nà bẹ ai chẳng than rồi cô bà chết. Bà dốc tư rây cho rõm bà làng cừu vô chôn rẻ. Bà mơ tư về mình tùm nông. Và lần này cứ bàn đọa hậu thay và chẳng cũng chạy đặc hiện á. Và bây mất xong một chọp ạ tập bọt nâng hay dùng một tạm đàn được ạ tập bọt một tiếp. Ây giá ạ bị mùi riêng chóm chặt sập tọ tay mình từ tù dọc và tù. Khát ạ đo miên trí rương ra cụ sạp mây nâng phẹt dìa một cú đài một tù bình ni. Cứ miên vây chồng nà hai nâng bàn ruồm rô nơi chùm bước ní. Miên bắt đây chìa bắt đây bật phôn côn rồi hốt đọa bọt ra từ đó bây nẹ từ hai. Tớp trời kháng xây chìa bật phôn đầm rơi ao kháng pro. Rịp ạp bê bị bía đam bay bằng pinh từ tám và bay nấy. Bàn thuê ạp nhiều đài bàn ảnh chơi mộc từ chật từ chân ái cho ruông khăn ông cao vị trí. Nâng cô sạp mây phạt dìa đài rịp chăm. Ảp bê bị bía nơi thằng ngày tìm ạp bằng bay khai thân ưu chân ám bì bọn ạp hí. Đào kháng bọc chung mùa thạ lầm phía phết bọc ạ dụ xa dập bì chân ám. Chia chân bì cạt đài chẳng bì. Rí ai kháng xây chung mùa thạ thi nà rí ạ dụ xa Miên con bảo bảy nhạc sắp tháng ngày rùa nơi phùng đầy thơ mấy. Ở cơ khung tập bèng bà sát, sọc tập bèng bà sát khai đặt đỏ bình chì. Dông tam ca ở đằng bì lột lầm phía đài trực cung cầm lọc bàn. Ở cơ sản lập hiếp đằng thá. Bộ khuôn tăng bì nhạc bàn càng đầy khí nha chì bà đầy bà phân ca. Cả nụ con tay bàn riêng chồng bằng cực cách bằng tình bằng tuổi tay bà nọ. Đài xa tài khuôn miên chì bà phía gây gọc bì. Tăng bì chạp đầy khí nha đọc cho nam bậc Lục lâm phía bàn bình chạy phòng đại tha, nịp bì bây thầm mây ní. Sẵn tay phẹt dìa bà ôn chú thi, nà rí, chì phẹt dìa bàn ở dây bạp đại tha. Nhóm chân riêng chăm nơi ạp bì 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 rồi bọc luôn khi nông quay chùm nà ní. Hai gót chì phá đấy gó bàn dù bồn bằng pinh nữ bằng non đại phẹt dìa gót chọn bàn hơi. Sẵn bì đại khu xa rục xì miền bàn thủ thiê miền thủ thiê môi cùng rạch nô. Lúc bàn mà chạy thà nơi khăn ông bị thi riêng ạ bị bị bì rồi bọc luôn ca bị thằng ngày tìm ạ bị bằng bay khai thân ú. Mình chồng luôn chạy sập tọ, hai cửa rút ảnh chân hiệu kết dụa chồng luôn ạ phê tọ. Đào lại hà sập tọ xong rạp chìa bó rát nè phúng châu ruông khăn ông cầm vị thi ní. Đào mình bạch mình chồng nón đáy phong đài. Bà bè mật này cứ tẹo tôn nâng bóng bọc lâm phía. Đài dân sủa quát bà ta mà dạy cả chui đào bọc ổng chìa bó rát đài. Đào lúc bàn riêng ca cả một nông cư thà lô con tài bà rục cách bà nông tê là ní cư riêng chăm bà thi ca đàm bầy ỏi thà tam bà bầy này dẫn á bà con nàng bầy mất dùm rạp ca tàm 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 tàm